Ca, Iya, Mon. Imon suka tahu pemandangan di sini. Pemandangannya bagus banget. Ica suka gak? Suka. Suka banget. Pokoknya di sini tempatnya bener-bener romantis teh nih, Ca. Bener-bener romantis ya pokoknya. Ica suka bener kan? Suka, Mon. Iya. Ica, Ica mau gak jadi pacar Imon? Imon. Imon tuh. Yes. Samperin yuk. Iya. Mon. Assalamualaikum. Geblek. Mau jadi Siapa ini, pacar? Mon? Biasa lah. Ada. Duduk ya? Iya. Duduk boleh nggak? Gak boleh duduk kan nih? Gabung ya. Gas mul. Dari tadi mah. Iya, dari tadi gua biasa. Siapa? Dikit. Siapa? Ada Ini siapa ini? orang. Bisa aja ente. Namanya siapa? Ica namanya, kenalin dong. Oh, Ica. Kayak lu banyak cewek, Mon. Iya kayaknya mah dah. Iya. Bro, lu asik sendiri bertiga nih. Ya dong, Iya. lu nya asik asik berdua. Lu lagi nonton apaan sih? Ini nih gue lagi nonton. Ini nih apa? Channel Aurora Media Indonesia. Channelnya. Seru-seru sih, Mon. Udah tahu belum lu? Belum tahu gua. Wah, lu wajib. tuh. Ini gua rekomen banget dah pokoknya, seru. Wah, Wajib lu tonton ini ya. Pokoknya banyak-banyak video. Seru dah, kocak videonya. Ya lu. Boleh tuh. Boleh gua tonton. Nambah-nambah ilmu juga ada di sini. Oh gitu. Iyalah, masa enggak? Wah, woi, ini gambar apaan nih? Apaan sih Di sini lu lihat kalau mau lihat. Nih, wah, mampus lo. Mana ya? Jalan ini enak. Sabarin aja ya. Dan nonton ini dulu dah. Ntar, ntar ada cewek. Aduh, Mon. Iya, Cak. Maaf ya. Ica harus pulang, udah malam. Lu mau diantar gak? Embung ah. Bocah apa ya? Lu mau kemana, Ica? Ca, mau kemana, Ca? Lu buru-buru banget sih. Mon. Iya, Cak. Biarkanlah diri ini untuk mencoba Tadi kita di mana sebenarnya? Iya, Mon. Gak apa-apa. Si Mon udah langsung. Iya. Udah pegang tangan ini udah nggak mau megang. Begini. Begini.